Laithangnai February talni 24 salmario hunger strike khlaijakmani Tripura hasteni joto Tiprasa lukurokni thinangno nasigwi choba khlaijakmani kwplai wngmani yagulo bo tini tangsalo hathai kotoro thangwi manwi hamya kwlai tongmanino YTF bodolrok sap sutra khlai laikha Bubagrani mung teibo kuchugo kathung hinwi. Abono karwibo teibo sakha, Bubagra se sap hwnkhe chwng jotono sap sutra khe tongnani nangnai hinwi bo sawi khna rwkha. Nainaidi chini mangpili o. Muktwi kupulung kusanai kebo kwrwi. Thwngrwng thwnglaio, warai chaklaio, hale kwmawi tongo. Bobo saphaio, ang se bobo. Bobo saphaio, ang se phiyokna. Thansa se wnglailiya. Thansa se wnglailiya. Bisingni sisamung kwrwi, dopha hamjakna rwngya. Tini khwna hwnti hwnti jorali naiwi thango. Oro norok jotono chwng saimano hathai kotor Bubagra 28 tarik February mas simi kwthar khe o jaga bo hunger strike chengmani kwthar bai khaiwi joto joto khlaiwi. Hwnkhe bini pore bo o bukcha thangkha, kwthar kheno bo thangkha, o bukcha video thangkha. Bo kiphil phaimani pore lengma masa. Hwnkha hwnkhe Bubagra sao o bukcha thangmani ang phai pore se ang oro se onohon swbainai, kwthar jaga ang swbai phainai sao. Abagwi chwng Bubagrano belai khe hambai. Bubagra tongwi joto wngkha chwng. Bubagrani o kwthar jagao chwng uansukha. Bubagra miya ma phaio, March ni 3 tarik phai bo oro onohon swbaikha. Hwnkhe chwng naikha o onohon swbai jagao to tabuk kwbangma moila kwbangma kwchar klaijak. Hwnkhe omo highway tei kwbangma borok thangwi tongo, nugwi tongo. Hwnkhe nugwi onek se borok naithokya tamo hwnkha hwnkhe. Abagwi chwng uansugwino chwng chini youth president call khaikha, ang nini call khaikha, hwnkhe Bubagra message horkha. Hwnkhe Bubagra bo rest khai tong, thui tongo. Hwnkhe Darunel sao, norok khali sudi, ang phainai, ang phai tongwi sao. Chwng Darunel belai kheno hambai, chini president dynamic leader no bo chwng belai khe hambai muchungo. Bo chwngno tini logi rimani bagwi. Joto chini youth jara no joto lengbaijak ba, je chwng jara tongnai rok lengjak no haiphano bo dadin khai pai hwnkhe samung patla wngnai, chwng joto youth rok phaiwi oro khaikha ta. Norok miya horo oro da muruk tongkha? Chwng oro tongmani miya horo. Chwng miya horo tongmani, hwnkhe chini oro tang hwnkhe state rok kwbangma tongkho, bui amo hamya phunukmano, abo chwng oro mwrwk oro thujak, chwng youth rok oro thuwi, tak tini phungo samung khai tongkha ta. Omo moila no borok rohornai tabuk? Chwng moila no rohorya, oro no thum thumwi chwng tak petrol nahai thang tongo chini borok, petrol bai sok sogwi rwnai ta jotono. Nini sinimung kha? O, ang present hwnkhe ang youth ni rajya committee ni secretary, tabuk hwnkhe chwng jotono oro joto leader, ang khe leader siniya, kaisa Bubagra warrior se ang oro. Topon Debbarma. Hambai. Strike, hunger strike paimani pore o botol rok nini aborok aborjona no thumwi khibina bagwi phaikha ta. Chwng chubana bagwi phaikha. Oh, boron phaikha? Chwng khe Sinai kamini. Nini mung kha? Ani mung Olupi. Oh, buphuru simi phailaimani norok? Chwng phungni 8ta ni simi phaimani. Time ta phaijakya. Oh, omo paibai thangnai? Pura sap khai kwlangbai thangnai? Khaibainai baksa songnai baksa jesi mani khibinai. Tobo poriskar khainai.